Çoq sağ olsun bizim mühbirler, ana tilinde azırlanğan balaçıqlar içün multfilm, elbette, sabadan keyfni köterip, böyle ana tiline sevgisini aşlay. Endi ise, sayğılı dostlar, saat saat yedi yarım ve bizim studiyamızda endi musafir buluna. Bugün bizde musafir olaraq Teşebbüs yani İnitsiativa adlı medeniy inkişaf merkeziniñ reisi Kamil ağa Ametov buluna. Hoş keldiñiz, Kamil ağa. Mümkün, yahşı. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Nasılsıñız? Endi bir qarar, özüñiz köresiz, boydaq kibi yürem. Maşallañız bar ve er vaqıt böyle insannıñ sabası neden başlana? Endi biz mında Qırımda yaşaymız, saba turğanda qaveden başlay. Bir qaveçik içip, baştan bir, soñ Millet telekanalınıñ haberlerini baqıp ve bütün programmalarını baqıp, soñ işke buyuramız da endi. Maşallañız bar. Böyle aytsañız, Kamil ağa, sizniñ ayatıñız ve qaçıncı sene doğdıñız, böyle Qırımda doğdıñızmı ya qayda doğdıñız, öz ayatiy yoluñız aqqında ikâye etseñiz. Endi bu yerde aytmağa kerek ki, özüñiz bilesiz, 1944 senesi sürgünlik oldı. Endi meni anam, babam mında Qırımda nişan olğanlar ediler, soñ sürgünlikke çıqtılar. Men beşinci yanvar künü 1947 yılda doğdım. Ana endi özüñiz esaplañız, qaç yaşındam men. Men quvanam bu yaşqace kelgenime, amma ömürimde bek çoq şey kördim, bek çoq şey bilem, tak, ve bek çoq işler yaptım. Ana bugünge bugünge bile olıp keldik. Nasıl böyle siz zenaat saibi oldıñız? Endi baqıñız, zenaat saibi degende bek yahşı saval berdiñiz. Biz tüştük Ferganağa, doğğan yerim. Soñ anda öyle bir kibitkalar bar edi, yağmur yavsa, legen qoya ediler, çanaq qoya ediler, yatqan yeriñe suv tüşe edi, bir şey edi. Soñ Şaraitler tekaran yahşıca edi, biz köy yerine köçip kettik. Ana, köyde yaşadıq bayağı. Birinci klassqa barğanda men, meni berdiler orus mektebine. Biz soñ kendi köçip keldik Ferganağa. Bir söz orusça men bilmey edim. Amma mektep orusça. Ana, oca o qadar şey ayta, men añlamayım, öyle etip birinci sınıfın başladıq. Ay ölip qaldı, yedi sınıfın bitirgen soñ professional uçilişşege bardım. Uçilişşeni bitirgen soñ armiya hızmetine bardım. Anda üyken serjant olıp keldim, anda da komandir edim. Ana, hızmet, armiya hızmetinden kelgen soñ, İnstitutqa kirdim. Orusça aytqan kibi, Taşkentskiy institut narodnogo hozâystva. Ana bu yerden soñ meni işlerim başladı. Men çalıştım ükümat işlerinde, rehberlik ettim. Vot, yaşağan yerimde saya ediler, seve ediler. Balaban oblastnoy komitetlerde aza edim. Öyle etip, bütün yerde alda yürip keldim. Şu. Maşallañız. Kemil ağa, mümkün sual bereyim? Mına siz ayttıñız, birinci sınıfqa barğanda rus tilini bilmey ediñiz. Demek, balalıqtan tek ana tilinde, qırımtatar tilinde laf ettiñiz. Öz balalarına siz ana tiline sevgini aşladıñızmı? Öyle de balalıqtan? Men tırışam balalıqtan aşlamağa bizim öz tilimizni, vatan tilimizni. Amma leykin şaraitler bek çoq deñişti. Mında evde biz laf etemiz qırımtatarca, yolğa çıqsalar, diger halqlar anda orusça çevireler. Daa mında neme, Bağçalarda da qırımtatarca bağça olsa, kimerde olarnen de, o kiçkene balalarnen orusça laf eteler. Mektepke barsalar orusça, yolğa çıqsalar orusça. Onıñ içün tekaran qıyın. Amma bizim vazifemiz, balalar ögrensin, balalar aytsın. Mına sofrağa oturğanda başlay orusça. Yoq deyim, qarbaba, bunı almağa mümkünmi? Ya men aytam, apke qaşıq, apke ötmek. Ana, bala uje bile bu neme sözlerin, ögrene. Soñ televideniyede köstereler a bu multfilmler, onı da bek meraqlı etip baqalar. Programmalarıñız bek yahşı, onı biz daima baqamız. Çoq sağ oluñız. Ya mına siziñce endi büyük insan olaraq, yaşlar arasında ana tiliniñ seviyesi, bilgileriniñ seviyesi nasıl siziñce? Endi maña baqıñ, biz endi Vetanımızğa köçip keldik. Ana tilimizni yoq etiş mümkün degil. Niçün deseñiz, tilini yoq etseñ, endi özüñi yoq etken kibi sayıla. Onıñ içün ana tili kimge yengil bu ola, kimge qıyınca ola, amma bilmeye, elbette, kerek. İ mümkün olsa, bütün yerlerde öz tilimizde laf etmege kerek. Çoq sağ oluñız. Aytsañız, böyle teşebbüs adlı böyle medeniy inkişaf böyle tögereginiñ, yani merkeziniñ reisi olasıñız. Bu Qırımğa kelgeniñizden soñ bu, men belesem, şey nasıl teşkilât Nasıl tertip bu merkez etildi? teşkil etildi? Aha. Nasıl Bek ğaye? yahşı ayttıñız. Anda Özbekistanda oturğanda böyle şeylernen biz azca ya iş alıp bara edik. Çoqusı ükümet işini alıp bara edik. Cemaat işi olsa da, ükümet tarafını tutıp, öyle siyaset edi. Amma mında kelgen soñ, Endi özüñiz bilişiñiz kerek ki, men daima cemaatnen beraber yürdim, cemaatnen beraber oldım. Soñ, birinciden meni sayladılar Aqmeçit merkeziy rayonınıñ deputatı, Aqmeçit şeerinde. Ana, deputat olaraq men başladım aktiv çalışmağa. Bu bizim şeerde mikrorayonlarnıñ episini men bilem, episi cemaat erbaplarını bilem, aktivistlerini bilem. Olarnen daima laf etem, sorayım, naz oldı, naz qaldı. Soñ deputatlıqnıñ kadentsiyası bitken soñ, soñ men, biz cemaatnen beraber tüzdik bu Teşebbüs degen teşkilâtnı. Adı bek yahşı, bir söznen bitecek edi, amma leykin Bu neme tasdıqlağan organlar bile teşkilât bar dediler, soñ bir söz qoşuldı, eki söz qoşuldı, Rossiyağa avuşqan soñ daa sözler qoşuldı, onıñ içün tekaran uzunca oldı adı. Amma Teşebbüs teşkilâtı pek yahşı teşkilât, biz cemaatnen beraber çalışamız. Biz çalışamız, mıtlaq bu Cenk vaqiaları degil, biz er türlü taraftan çalışamız. Mına, blagotvoritelnıy taraftan çalışamız, adamlarğa yardım etemiz. Adamlar kele, konsultatsiya beremiz, birerge muracaat etmege kerek, ariza yazmağa kerek. Soñ, Ulusala, niçün maña bu yaqın tema oldı? Baqıñ, biz sürgünlikte edik 50 yıl. Anda bu şeynen kimse, nasıl deyim sizge, iş alıp barmay edi. Amma mında köçken soñ, men bütün Qırımnı aylanıp çıqtım ve baqsam, bu abideler tura, bizim halqnıñ adları yoq. Abide bar, bizim kende qaramanlarımız yoq. Ana bu meni yüregimde bir, nasıl deyim sizge, Yüregimge qoydım bu işnen şuğullanmağa. Ana başladıq bu Ulu-Sula köyünden, niçün deseñiz, cenk vaqtında eñ balaban köy, eñ çoq adam bu yaqıldı Ulu-Sala köyünde. Çoq olar turdı, çoq partizanlarğa yardım etti. Altı ay, altı ay olar anda çayırlerniñ tepesine çıqıp, zemlânkalar qoyıp anda yaşadılar. Qar, buz, aşayt yoq. Onıñ içün bu biz özümizniñ tarihımıznıñ, nasıl deyim sizge, ep şeyini bildirmege isteyik. Onıñ içün biz çalışamız ükümetnen, muracaat etemiz bütün devlet organlarğa ve mına şimşek bizde bar yahşı bir istorik, Polâkov degen adam, o, значit, kitabın uje eki yıl oldı yazğanı, qısmet olsa bir mart aylarına bitecek. Tak, onı da biz soñ neme, çoq ekzemplâr etip, bütün bibliotekalarğa, mekteplerge, oquv yurtlarğa, ep şeyine biz neme etmege isteymiz. Bu bir yerde daa men ne isteyim aytmağa, bu bizde Ministerstvo kulturı, Ministerstvo obrazovaniya bizge qol tuta, bıltır ve bıyıl olarnıñ kâğıt yazıp şu muniptsial organlarğa, organ obrazovaniya deyler, anda yazıldı. Şu mekteplerde bu. vaqialarını da başladılar yapmağa. Men bek quvanam ki, Canköy, Perekop taraflarda bu şeyler öte. Şu kiçkene-kiçkene evçikler yasadılar. Bir yaqtan bir ateş yanğan kibi qoydılar, bir yerde politsaylar turğan kibi yaptılar. E anda daa şu evçiklerniñ üstüne Ulusala dep yazdılar. Bu bir moment. Feodosiya tarafta anda da öyle bir yahşı yaptılar. Dediler ki, biz kiçkene balalarğa, oquğan balalarğa şu cemaat teşkilâtı, teşebbüs nasıl işler alıp barğanını añlattıq, dey. Men özüm mına bu yerde yaqında Çistinkada gimnaziya bar, anda çağırdılar, biz anda alıp bardıq dokumentalnıy film, sizler arqalı azırlengen film. Ve anda men Ve meni yardımcılarımız sözge çıqıp, balaban zal bar edi, ocalar bar edi, şu rehberler bar edi. Olarnıñ aldında biz bu yapqan şeylerimizni körterdik. Çoqça köstersek, çoqça añlatsaq, bütün köylerde yanğan köylerniñ abideler qoysaq, bizim qaramanlarnı qoysaq, bu niyetin men öz boyunıma alğan kibi, nu, çalışam bu. Çoq sağ oluñız, Kamil ağa, yapqan işleriñizde Allah yardımcı olsun. Men ise bilgen, bilmegen vatandaşlarğa böyle malümatlı, malümatnı aytmağa isteyim. Ulu Sala faciası dekabrniñ on doquzında 1943 senesi oldı. O vaqıt Ulu Sala köyüniñ episi yerli ailesi, tamam qırımtatar ailesi tiriley, yani zajivo yaqılğan ediler. Çoq sağ oluñız. Bu bir yerde men qoşmaq isteyim ki, arhiv spravkasında bizde bar edi 2006 yıllığı, soñ biz arhivde bir yıl çoq çalıştıq, şimdi ğayırdan aldıq arhiv spravkanı, Bizim teşkilât adına spravka yazılğan, e spravkada yazıla 215 tane adam yaqılğan. Bu 215 adam u yerde Quvuş, Stilâ, Biyasala, Avcıköy adamları bar edi şu vaqıtte şu köyde. Tepede çayırda yaşağan soyları sağ qaldılar, anda zemlânkalarda. No, çoqusı zemlânkada kiçkene bala bar, başqası bar, yaşap olmadı. Demek, bir köyden ğayrı daa yaqın başqa adamlar bar edi. Onıñ içün onıñ sayısı 215 oldı. Onıñ içün bütün yerde bizde malümat kete, 215 eñ balaban köy, bu Qırım boyunca yañılğan köy sayıla. Bu, bu derecede Bağçasaray rayon sovetinde de bu şey baqıldı. Olar da bek yahşı qol tutalar. Selsovetniñ reisi qol tuta. Rayon sovetniñ müdiri Derdarov qol tuta. Smirnov qol tuta. Ep şeye yardım eteler, bu şeyler neme amalğa aşırılsın. Demek, Kemil ağa, siziñ bu merkez tek Qırım, tek Aqmescit boyunca öz işini devam ete ya da Qırım boyunca? Bizim teşkilât Qırım boyunca bizim vazifemiz ve mıtlaq bu cenk hatıraları degil. Misal, birlevlerniñ işleri yürmese, ükümet yahşı baqmasa, ya ariza yazıp bolmasa, ya daa bir şey, bir şeyler olsa, öyle adamlar bek çoq maña muracaat eteler. Daje, neme, Özbekistandan da yazalar, meni anda soy-sopum bar, ev alacaq ediler, ale bu bermeyler. Soñ men olarnen laf etem, kimge muracaat ettiler, kimge ne, nasıl otvet aldılar. Olarnıñ episini sorap, qolumdan kelgence yardım etem. Bu eñ adamlarğa göñül tutmaq, adamlarğa yardım etmek, bu bek balaban vazife. Mına sizden ğayrı hadimlerniñ sayısına kim daa kire? Sizden ğayrı, bu merkezniñ hadimleriniñ sayısına kimler kire? Kim yardım ete sizge? Endi ma baqıñ, onıñ sayısı cedvelde bizde yoq. Bu bir merasimler ötkende, onıñ sayısı merasimge baqqanı em çoq oluşı mümkün, em azca mümkün. Merasimge baqıp o şey. Amma cemaat toplanğanda, men sizge aytam, mına biz KİPUda ötkizdik 70 yıllığını bu vaqianı. Anda Fevzi Yakubovıç bizge qol tuttı, o da berdi balaban zal. Anda bayağı yarı zaldan ziyade bizim adamlar keldi. Amma studentler de bar edi, niçün deseñiz, studentler de bu şeylerni biliş kerek. O vaqıtta Mogilöv rehber edi, bütün işini taşlap, o da kelgen edi. O da maña bir balaban. yutuq. Niçün deseñiz, ükümet başında turğan adam, Mogilöv olsun, İvanov olsun, şimdiki Aksönov olsun, Aksönov da qol tuta bu işlerge, onıñ içün men minnetdarım. Sağ oluñız. Ve soramağa ister edim, siz böyle insan olaraq Ulu Sala köyüniñ böyle tarihını bilgen insansıñız. Şu fursattan faydalanıp, bekim siz bilesiñizdir, çünki Bağçasaray qasabasında, Ulu Sala köyünde yaşağan insanlar böyle o vaqıtlarda nenen oğraşa ediler? Bu Ulu Sala köyü bek yahşı yerde tura edi. Eñ balaban yapqan işler, olar fide saça ediler, tütün fidesi. Mana meni bitam 95 yaşına kelip keçindi. Tak, o brigadir edi. Babam, qartdedem, episi şu fide saçıp, tütün asray ediler. Tütün bek balaban fiyatta edi, onı yibere ediler Rossiya tarafqa, anda, znaçit, işletip qullana ediler. Demek, siziñ tamırlarıñız da tamam bu köyden, e? Bu yerde aytmaq isteyim, menim babam da Qırım partizan iştirakçisi, Amet Memetov, o da partizanlıq yaptı. O da öz hatıralarında ayta edi, cenk bitken soñ bizim öyle bir yahşı etip baqtılar, amma bir beş-on künler ötken soñ vagonlarğa qoyıp sürgünlikke çıqardılar. İsteseñ geroy olsun, baqmadılar seni bile ürmetiñe dep ayttılar. Ya mına bugünki künlerde bu facianı öz közünen körgen insanlar da yaşalarmı? Yaşaylar, bugün de öz közünen körgen adamlar yaşaylar ve maña yardım eteler. Kimerde bir bilmegen yerlerim bar, olarnı aytalar. No, olardan da aktiv bu yaş evlâtlar, adamlar, olar da yardım ete. Niçün deseñiz, olarnıñ babaları, bitaları, qarbabaları olarğa ayttılar. Mına, yaqında gazetlerde çıqtı meni maqalem ve meni yardımcılarım maqale, naz oldı vaqia, bu şeylerni biz yazıp turamız. Gazet hadimleri bunı çıqaralar gazette. Mına, meni maqalem bir yarım bet gazet çıqtı, o qadar balaban. Yanda biz arhivnıy dokument qoydıq, o da bek bir balaban yutuq. Niçün deseñiz, biz arhivde çalışqanda, o vaqıtte kiçkene-kiçkene kâğıtçıqlarda buyruqlar edi, prikazlar edi, daje Qurannı Kâğıtlarnıñ arqasında da bar yazuv-sızuvları, rayspolkom ya selsovet bir buyruqlar bergen edi. Bu yerde men aytmağa isteyim ki, Ulusala o, bile addiy köy degil, o selsovet köyü edi. Anda selsovet bar edi, adamlar çalışa edi. Onıñ içün yahşı ürmet. Böyle maqaleñiz nasıl böyle gazetada çıqarğan ediñiz? Bu gazeta çıqtı Meraba gazetimizde, özümizniñ Vetan gazetimizde. Daa da çıqacaq anda maqaleler. Onıñ içün men quvanam. Men quvanam mına televideniye hadimlerge bayağı bu künler, hatıra künleri kelgende biz mında kelip yardımcılarnen beraber esleymiz. Onıñ içün bu şeyni daa devam etiş kerek. Bizim cenkte iştirak etken adamlar azdan az qala. Onıñ içün deseñiz, tekaran olsa da malümat olardan alsaq, o da yazılsa kitapqa bir yerge, soñ 50 yıl, 100 yıl ketkende bu yaş evlâtlar bu şeylerni körip bilecek. Şu fursattan faydalanıp sual peyda ola, siz mında otursañız ve bir şeyni soramağa ister edim. Siz bu kitaplarnı, böyle kitapnı, Ulu Sala köyü aqqında kitapnı çıqarmağa emiyet ettiñiz ve şu sebepten böyle er bir böyle insanlardan, şimdi yaşağan insanlardan, arhiv spravkalarından, vesiqalarından, yani siz malümatlarnı toplaysıñız ve belkim Biz bilmegen bir meraqlı, hatıralı vaqia da olıp keçkendir. O aqqında aytıp berseñiz, öyle vaqia olğan olsa. Men aytmaq isteyim, anda tek Ulusala vaqiası degil. Mına bu bizim Qırımda olğan köylerde olğan vaqialar ep şey kirecek. Niçün deseñiz, 127 dane köy yaqılğan. Bağçasaray rayonında 12 köy yaqılğan. Anda mıtlaq Ulusala ya Quvuş vaqiaları degil. Eñ ertem, mına, televideniye vastasınen men qullanam, eñ ertem kimde-kimde olsa bile bir malümatlar bizge yollañ, biz de şu kitapqa bularnı qoşar edik. Biz. Er daim internet arqalı yazamız, beriñ, beriñ, amma endi özüñiz bilesiz, birisi erine, birisi bilmey, birisi yazıp olmay, birisinde internet yoqtır. Onıñ içün bu hayat. A sizni taaciplendirgen böyle vaqialar barmı içinde? Nasıl deysiz? Taaciplendirgen, yani siz böyle, böyle şeyni böyle kütmegen ediñiz, sizni böyle inkişafıñızğa sizge böyle ayrette qaldırğan bir vaqia olıp Keçtimi, sizge yolladılarmı ya da taptıñızmı? Endi maña baqıñ, ümüt o balaban şey. Yaşayışta çeşit türlü şeyler ola, yañı-yañı vaqialar ola, yañı bilgiler alamız. Onıñ içün qoluñdan kelgen qadar milletke yardım et degen bizim eski qırımtatar lafları bar. Onıñ içün bizde bar türküciler, bizde bar oyuncılar, bizde bar ressamcılar, ana, episi özüniñ Qoluna ne kele, onı yapalar. Bu da, maña da şu, endi bu yaşqace kelip, bayağı şey kördim, bilem, nasıl deyim sizge, ürmet etem adamlarnı. Onıñ içün şu olğan-keçken, nasıl deyim sizge, haber, haberler olamı, yaki vaqialar olamı, olarğa, elbette, biz qol tutamız. Cemaatçılıqqa. Olarnıñ içinde sizni qızıqtırğan, başqalardan ayırılğan vaqia bar edimi, meraqlı bir, bir kimse belkim sizge bu haberni ayttımı, bir kimse yolladımı? Şonı sizden soramağa istedim. Endi, Ömür devamında eñ meraqlı vaqialardan birisi. Endi maña baqıñ. Yoq, men kitap cedvelinden Endi bu qadar yıl, bu qadar yıl men yaşap kelgen soñ, eñ bir meraqlı vaqiadan, baqıñ, 69-ncı yılda Men evlendim ve institutqa qabul ettiler. O kâğıt keldi. Şu altıncı sentâbr künü biz evlendik. Bir-eki kün ötmegen, ötken soñ kâğıt keldi, siz birinci kursqa qabul oldıñız degen bir vaqia bar. Soñ institut bitirgen soñ, soñ balalar oldı, üç tane balam bar. Yedi dane torunım bar, o meni quvançım. Balalarım ekisi de aliy malümatlı, tak, birisi anda Özbekistanda bitirdi institut, qızım, oğlum mında bitirdi institut, KİPU. Onıñ içün men quvanam, niçün deseñiz, kiçkeneler öse, hayat kite, i bu maña bek yahşı, nasıl deyim sizge, vaqialar, men er vaqıt bu şeylerni esleyim. I maña kelgen adamlarğa, olarğa elbette aytam, meni Qart bitam 95 yaşında yaşağanda, bütün Qırımda olğan şeylerni daima aytıp tura edi bizge, öyle oldı, böyle oldı. Ana ölip qaldı, biz anda bardıq. No, bizim qırımtatarda yürek sağlam. Biz tırışıp, kendi bir quvanç edi, bütün şeyini taşlap, işini taşlap, kelip mında ana yurtta yerleştik. Vetan saibi oldıq. Mına 27 yıl uje mında 27 yıl yaşaymız. Tak, o da bir balaban quvanç. Mından kitmeye kimsege ruhsat yoq. Niçün deseñiz, biz mında bizim kiçkenelerimiz olıp, olar da oqup, bir iş başlarına çalışıp, Endi künler kimerde yahşı ola, kimerde yaramay ola. Biz er vaqıt ümütte oluşımız kerek. Yahşı künlerge baqış kerek. Yahşı devam bizim hayatımız yahşı olsun dep, oña tırışıp işleymiz. Amma televideniye bu şeylerni ep şeyni kösterse, biz quvanamız, köremiz, bilemiz. Kemil ağa, mına siziñce endi bir neticeni çıqarmaq maqsadınen, siziñce Ekinci cian cenki ve qırımtatarlarğa mına böyle sürgünlik olğan vaqıtı Qırımtatar tarihınıñ tarihtan nasıl izini qaldırdı? Bu sürgünlik pek balaban iz qaldırdı. Baştan bizim halq, nasıl deyim sizge, öz Vetanından çette yaşadı. Çette yaşap, ükümette çalışqan adamlar azdan-az edi. Anda pek balaban tsenzura edi. Onı yapayım, bunı yapayım demeye mümkün degil edi. Men esleyim ki, mına bizde Fevzi Bilâlov yırcımız bar edi. O, bir-eki türkülerini aytmaq içün, bilmem, ne qadar tsenzura edi. Bizde bar Osman Asanov, o, Port-Arturnıñ eñ yahşı yırcısı. O da yırlap bolmay edi. Amma oña baqmadan, men Özbekistanda yaşadım, anda on üç tane oblast, ep şey özüne yaraşa işler tapıp, İş başında mümkün olğanı qadar çalıştılar ve özüni, nasıl deyim sizge, bilgilerini arttırdılar. İ mında şimdi Qırımda olar devam ete. Amma. Yazıq ki, episi devam etip olmay. Köyde yaşağan adamlar, yahşı bir malümat aliye yurtlarını bitirgen adamlar bir olmaycaq zenaatlarnen oğraşalar. Endi mında Aqmescitte ebet o qadar neme yoqtır bizde, nasıl deyim sizge, işbaşı yerleri ep şeyine tolusınen yer berip de çalışma. No, ekinciden, adam er vaqıt professional oluş kerek. Ay, bu meni tuvğanım, ay, bu meni kadam dep alıp işke qoysaq, o da doğru kelmey. Tak, niçün deseñiz, onıñ bilgisi bu sahada belkim azdır. Onıñ içün qolundan kelgen qadar adamlar çalışıp, şu bizim Qırım tarihını, Qırım yaşayışını, kelecegini, keçkenini, ep şeyni biz köterişimiz kerek. Bu cenkten evel naz edi, öyle etip. Nu, qaydağa baqıp, zakonlarğa baqıp, tak, olarğa Rossiyada bek balaban itibar bereler, şu izden çıqmastan. Eñ erten bütün şeyni doğru yapsaq, ep şeyimiz, inşallah, yahşı olur. Mına baqıñ, bugünge bugün em gazetamız çıqa, em televideniye çıqa, em teatrımız çalışa, em artistler, çoq-çoq tvorçeskiy çalışqan cemaat teşkilâtları bar. Onıñ içün men quvanam bu şeylerni körgende. Mına Bağçasaray da çoq merasimler öte. Niçün deseñiz, anda cemaatçılarımız pek çoq kösteriler. Sizin adamlar da barıp bunı çıqarıp kösteler. Onıñ içün men şu teleseyircilerge tileyim, daima baqıp bu Millet kanalın eñ yaqın, eñ yahşı vaqiaların mında daima mümkün bilmeye. İ bugünde-bugün olar bu haberler programmasını beş-altı kere künde qaytaralar. Eger yeştirip olmasañ, mümkün baqma. Onı da baqıp olmasañ, internet arqalı er vaqıt mümkün baqma. Sağ oluñız, biz pek memnunmız ve şu biz endi keliñiz daa Ulu-Sala mevzusına keçsek. Şimdi böyle o yerde yaşağan insanlarnıñ ecdatları Qırımda barlarmı ve nasıl yerlerge tarqaldılar? Bek, bek yahşı saval beresiz. Baqıñ, baştan bir Ulu-Sala köyünde adamlar yaşay, sayısı bek çoq degil. No, çoqusı bütün Qırım boyunca rayon, köy, qasabalarda yaşaylar. Mına, Gruşevkada bek çoq adamlar yaşay, Kirovskiy rayonında bek çoq yaşay, Eski Qırım şeerinde bek çoq yaşay, Orlovka, Perekop rayonında, Pervomay rayonında yaşaylar. İ biz bir toplaşuv yapsaq, daima şu olarnıñ balaları ve torunları kelip iştirak ete, telefon arqalı soray. Men buña quvanam. Ne qadar çoq kelseler, o qadar bizge yahşı. İ mına soñ kere biz müzeyde merasim ötkizdik, anda çağırdıq ep şeyni, uje quru Ulusalı aytmadıq, başqa diger köylerinde ep şeyni olğan qadar malümatnı ayttıq. İ bu bir yerde televizion vastasınen qullanıp aytmaq isteyim ki, on yedinci yanvar künü bizim qırımtatar bibliotekada, İsmail Gasprinskiy adlı bibliotekada olacaq bir merasim. Bu cemaat teşkilâtı, teşebbüs teşkilâtı bu yıllarnıñ içinde nasıl şey yaptı, ne oldı, anda olacaq resimler olacaq, fotovıstavka degen kibi. Anda kelecekler tarihçiler, başqacılar ve şu Qırımda sağ qalğan adamlar, bu vaqialarnı körgen adamlar, olarnen biz suhbet etip, bilgimiznen paylaşıp ve cemaatqa bu şeylerni tüşüntirecemiz. Onıñ içün men ep şeyni adamlarnı teklif etem, mıtlaq keliñ bibliotekağa, qaytıp aytam, on yedinci çısloda saat ekide biz anda toplaşıp, bu suhbetni elbette yaparıq. Köydeşler körüşüvi de olamı böyle Ulusalada dağnıñ böyle yerlerge oturıp, bala-çağalarnen tanışmaq bu meselesinde böyle toplaşuvlarnı da yapasıñızmı? Mına, bek yahşı ayttıñız, bu köydeşler uçraşuv mayıs aylarında ola, iyün aylarında ola. Anda bek çoq adamlar kele. E anda oturıp resimler ap keleler, başqa şeyler ap keleler, yazısılar. E anda bir-birine köstereler, aytalar. Soñ dua oqula anda ve şimşek neme, nasıl deyim size, stihotvoreniye yazıldı Ulu Sala köyü yanğanı içün yazıldı. Biz oña bek quvanamız. Adamlar bilgenini, yüregini özüni açıqlap bu şeyni aytalar. Anda mıtlaq Ulusalada doğğan adamlar degil, yaqında Beyazsala, Avcıköy, Qovuşta doğğan adamlar ep şey keleler. Biz anda tarihçiler kele, siyasetçiler kele ve selsovet anda qol tuta, mektepte oquğan balalar kele. Biz anda barıp uborka yaptıq, boyaladıq, temizledik. Bu şeylerni ep şeyimizniñ, biz özümizniñ boyumızdan terekler saçtıq, boynumızğa alamız. Böyle şeyler oluş kerek bütün Qırım boyunca. Niçün deseñiz, 127 dane köy yaqıldı, 95 tanesi neme, qırımtatar köyleri. Onıñ içün bu şeyni biz kötermege isteymiz yuqarı. Maşalañız bar. Çoq sağ oluñız, cevaplarıñız içün sağ oluñız. Endi ise, Kamil ağa, bizim seyircilerimizge, bizim halqımızğa siziñ tilekleriñiz nasıl olacaq? Baştan bir bu yaş evlâtlarğa yahşı terbiye beriş kerek. Oqusınlar, oquvdan qaçma mümkün degil. Oqup, yuqarı yurtlarğa kirip, oquv yurtlarına kirip, anda devam etsinler. Bir usta olsunlar, spetsialist olsunlar ve bir yahşı iş adamları olsun. İ özüni avtoriteti boyunca bu Qırımın daa güzel etip, daa güzel kösterip, biz mında barmız, biz mında yaşaymız, biz mında Vetan saibi olamız dep, able yüreknen adım-adım basıp alğa yürüş kerek. Çoq sağ oluñız, Allah yardımcı olsun. Kamil ağa, endi siziñ ömüriñizge qaytıp, siz maña endi aytıñız, yanvarniñ beşinde siziñ doğğan künüñiz qayd olundı. Sizni can yürekten hayırlaymız, hayırlı yaşlar olsun. Sağ olun. Sağ oluñ, men quvanam. Çoq sağ oluñ. Meni yüregim daa yaşardı, yaşay. Daa çoq iş bar aldımızda, olarnı qısmet olsa yaparıq. Çoq sağ oluñız. Sizge tek sağlıq tileymiz ve böyle torunlarıñıznıñ ve balalarıñıznıñ bahtını körmek eñ müimidir ve sizde bu işleriñizde er vaqıt Alla yardımcı olsun. Sizni bu studiyamızda er vaqıt bekleymiz. Ulu Sala köyüniñ ve umumen Qırımnıñ tarihı ve siziñ teşkilâtıñıznıñ inkişafı aqqında paylaşmağa er vaqıt azırmız. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Sizge de sağ olun. Biz ise öz efirimizni devam etemiz. Tışarıda ise qış mevsimi devam ete, suvuqlar devam ete, yazıq ki, amma öyle vazife. Bundan, buna baqmadan, siz özüni, elbette, tışarığa çıqqanda özüni azırlamağa kereksiñiz ve tamam bu aqta bizim nevbetteki rubrikamız Güzellik sırları siziñ içün.